dari junjungan Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâna para hadirin bân hadirat sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, tor bi-lebbi ka'dinto tarètan bâdhân kaulâ sadhâjâ, saudara kita Banser, beliau, masya Allah, bâdhân kaulâ manabi bâdâ onjhângan pas bâdâ Banser, merasa terlindungi. Karena ketika ada Banser, kadhi ponapa Banser? Yel-yelnya Banser neng NU. Melindungi kiai dan habaib, èngghi. Ka'dinto, yel-yelnya Banser. Ketika bâdâ Banser, langsung atè ka'dinto merasa aman. Atè ka'dinto merasa tenang. Arè ka'dinto merasa sejuk karena bâdâ orèng sè ajâgâ, èngghi panèka beliau para Banser yang siap selalu menjaga para kiai dan menjaga para habaib. Hadirin wal hadirat. Hadirin wal hadirat, sè raddhin sareng sè patot, Bu. Manabi sè pèrot kan nèser. Hadirin sareng hadirat, sè raddhin sareng sè patot. Ka'dinto ibu-ibu manis sadhâjâ ampon neng è adâ'. Barokana bapak-bapak ka'dinto selalu menjaga istri-istrinya. Amin, Allahumma amin. Hadirin wal hadirat, è malem samangkèn bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èparèngè kamoljâ'ân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè è ka'dimma dhâri sèttong kamoljâ'ân ka'dinto pas muncul pan-saponapan kamoljâ'ân. Ponapa sè kamoljâ'ân ka'dinto sè sanget rajâ èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi panèka setiap manusia ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè rassa senneng, èparèngè rassa cinta, èparèngè rassa lebur, èparèngè rassa kerrong. Ka'dinto pastè ampon. Pastè neng è kètab-kètab tasawuf panjhennengngan nyarè. Panjhennengngan neng è kètab tasawuf tèngghu, sadhâjâna manossa ka'dinto èparèngè syahwat, èparèngè rassa lebur, èparèngè rassa cinta untuk aponapa? Untuk mèlè ponapa sè maso' dâ' ka abâ'na. Pa', cinta ka'dinto ampon èsapakadhin sareng ulama bahwasanya cinta ka'dinto, mencintai ka'dinto sobung salana sama sakalè. Akan tetapi, reaksi mencintai ka'dinto sè bisa dhâddhi sala. Panjhennengngan manabi bâdâ dhâ-ngodâna ka'dinto cinta dâ' ka sèttong orèng binè', misal. Panjhennengngan, misalla, omor ponapa? Omor 19, terro dâ' ka sèttong orèng binè', maka terrona panjhennengngan ta' bisa èangghep dhusa. Akan tetapi, reaksi dhâri panjhennengngan terro ka orèng binè' ka'dinto sè bisa dua hal. Sè partama, panjhennengngan ngampet, sè nomer dua, panjhennengngan ngalakonè dhusa. Maka reaksi ka'dinto sè èdhusa'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan tetapi manabi mencintai sobung salana. Mencintai ka'dinto bukan hanya mencintai orèng binè' malolo. Mencintai ka'dinto bisa segala hal. Panjhennengngan lebur dâ' ka rejekkè. Panjhennengngan lebur dâ' ka ulama. Panjhennengngan lebur dâ' ka èlmo. Maka sadhâjâna ka'dinto redaksinya menggunakan mahabbah atabâ menggunakan kata cinta. Ta' parcajâ, parcajâ ponapa bhunten, Pa'? Ta' parcajâ. Sèttong conto, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba ay yuwassa'a lahu fi rizqihi aw yunsa'a lahu fi atsarihi falyasil rahimah." Sapa-sapa orèng sè terro rejekkèna arèya bânnya', orèng arèya terro bhâdhânna arèya sehat, orèng arèya terro kalowarghâna tadâ' masalah, orèng terro bahagia terros neng è dhunnya, maka ponapa carana? Ponapa nyamana? "Falyasil rahimah." Pabânnya' along-polong sareng orèng laèn. Manabi panjhennengngan ta' along-polong sareng orèng laèn, Pak. Manabi panjhennengngan orèng ta' along-polong sareng orèng laèn, panjhennengngan kadhibi' malolo. Ka bârâ', ka tèmor, kadhibi'. Ka tèmor noro' bhendherrâ dhibi', ka bârâ' noro' bhendherrâ dhibi'. Manabi sareng kancana, manabi sareng kancana ètegghur, "Cong, bâ'na jhâ' ngalakonè arèya, Cong. Jhâ' ro'-noro', arèya tang odi'," dhâbu. Maka panjhennengngan ka'dinto sè èkoca' orèng sè sombong. Orèng sè sombong ka'dinto bânnè orèng sè aghâdhuwân obâng. Orèng sombong ka'dinto bânnè orèng sè nompa' misal Fortuner, misal nompa' Pajero. Orèng sè sombong ka'dinto sè èdhâbuwâghi sareng ulama batilul haq, orèng sè ta' endâ' narèma dâ' kabhendherrân. Bahkan dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Abghadu khalqillahi yaumal qiyamati tsalatsah. La yuzakkihim wa la yanzuru ilaihim al-kadzdzab wal mustakbir." Bâdâ tello' golongan sè dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tello' golongan ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' èoladhin, ta' èsapa, ta' èsoccè'è sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra sè tello' golongan ka'dinto? Sè partama èngghi panèka al-kadzdzab. Al-kadzdzab, orèng sè lècèghân, "Idza takallama yukhaliful waqi'." È bilâ ca'-ngoca' salalu ta' padâ sareng kenyataan. Manabi orèngnga ghellâ' sè kadzdzab ka'dinto ta' cocok ka abâ'na, carètana orèng laèn èkorangè. Padahal orèngnga ghellâ' ngoca' 10, polana orèng sè ngoca' ka'dinto ta' èkasennengngè, èkorangè, èpadhâddhi pètto'. Manabi sè abâ'na dhibi'in sè terro sennengnga ètambâi. Misalla, kabâdâ'ânna 10, pas ètambâi èpadhâddhi 15, ètambâi polè èpadhâddhi 20, ètambâi polè èpadhâddhi 30. Mangkana orèng ka'dinto ta' senneng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng sè lècèghân, bahkan dâ' ka abâ' dhibi'na ka'dinto bisa lècèk. Sè nomer duwâ', al-mustakbir, orèng sè sombong. Orèng sè sombong ka'dinto dhâbuna ulama, batilul haq. Orèng sè ta' endâ' manabi èpabhendher orèng laèn, ka'dinto orèng ka'dinto ta' endâ'. Maka orèng ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' èoladhin è teppa'an arè kiyamat. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Mon èkèr-pèkkèr, Pa', dhâbuna hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sapa-sapa orèng sè terro rejekkèna bânnya', sè terro pèssèna bânnya', maka panya'-bânnya' aca'-kanca'an, panya'-bânnya' asilaturrahim, panya'-bânnya' apolong bi' orèng, ka'dinto dhâbuna hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba panjhennengngan pèkkèr kadhibi', Pa'. Kadhi ponapa manabi bâdâ orèng pas neng-enneng kadhibi' malolo? Oh, bâdâ orèng ta' endâ' apolong malolo bi' orèng laèn. Sedangkan rejekkè ka'dinto kadhâng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpalèbât orèng laèn. Sè A bhuto dâ' ka sè B, sè B bhuto dâ' ka sè C, sampè' dâ' Z, Z bhuto dâ' ka A polè. Sèttong conto, tokang bhâbâng. Tokang bhâbâng neng è pasar, manabi sobung bu'-ibu' sè amassa' ka'dinto, ra-kèra tokang bhâbâng anganga ponapa bhunten? Insyaallah anganga. Misal, dokter ka'dissa', dokter sobung orèng sakè'. Kèra-kèra dokter anganga ponapa bhunten? Bengkel sobung ebban leddhu'. Ra-kèra bengkel anganga ponapa bhunten? Anganga. Kèyaè tadâ' orèng nyabis, ra-kèra kèyaè jhâ' ngoca' anganga panjhennengngan. Curiga aku. Dhâddhi, kèyaè ka'dinto nya'-bânnya'an jhughân, nya'-bânnya'an, ta' sadhâjâna, Pa'. Karna kèyaè ka'dinto bâdâ sè jhughân aghâdhuwân kalakowan neng è lowar. Nya'-bânnya'an kèyaè ka'dinto bâdâ manabi orèng sè nyabis. Artèna ponapa? Bhuto dâ' ka orèng laèn. Bahkan è dâlem kètab, "Man lam yukhalifin nas, fahuwa mutakabbir." Sapa orèng sè ta' senneng along-polong sareng orèng laèn, maka orèng arèya dipastikan bahwasanya orang ini adalah orang yang sombong. Orèng apolong bi' orèng ka'dinto ta' ghâmpang, Pa'. Orèng apolong bi' orèng ka'dinto tor kadhâng pendapatta dhibi' ta' èkacocoghin sareng orèng laèn. Kadhâng orèng laèn ka'dinto ta' senneng dâ' ka pendapatta orèng laèn. Artèna ta' saè. Apolong bi' orèng ka'dinto ta' saè. Tapè dengan apolong, kita saling belajar, kita saling tukar pemahaman, kita saling istifadah, saling nyo'on faidah. Mangkana dhâbuna Imam Malik, "Kullun minna yu'khadhu wa yuraddu alaih illa shahibu hadzal qabr." Kita ini sudah biasa ditentang, kita ini sudah biasa dicaci maki, kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tekka'a kèyaè, tekka'a alèm, ka'dinto pastè bâdâ orèng sè nentang. Pastè bâdâ orèng sè ta' senneng. Tekka'a orèng soghi, tekka'a orèng loman, tekka'a orèng serrèng asadâka, maka pastè di mata orang lain ka'dinto bâdâ bhârâng sè ta' èkasaèn. Maka dhâbuna Imam Malik, "Kullun minna yu'khadhu wa yuraddu alaih illa shahibu hadzal qabr." Kita itu biasa, dhâbuna Imam Malik, kita biasa tidak dikecocokin kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto, senneng dâ' ka rejekkè, harus along-polong sareng orèng laèn. Sè nomer duwâ', panjhennengngan senneng dâ' ka ulama, senneng dâ' ka ahlul ilmi. Maka sennengnga panjhennengngan dâ' ka ahlul ilmi jhughân èdhâbuwaghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kadhi ponapa? Bahkan dhâbuna ulama, sapa-sapa orèng sè senneng dâ' ka ahlul ilmu, tor kadhâng orèng arèya èparèngè essir lebbi rajâ daripada kèyaè aparèng dâ' ka pottrana. Tor kadhâng santrè ka'dinto lebbi alèm daripada pottrana kèyaè. Tor kadhâng santrè ka'dinto pondhugghâ lebbi rajâ dâri pondhugghâ kèyaè. Tor kadhâng santrè ka'dinto lebbi soghi daripada kèyaè. Aponapa? Barokana senneng dâ' ka orèng sè ngèbâ èlmo. Sèttong kabâdâ'ân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhotbah dâ' ka sahabat. È khotbana ka'dinto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan tentang hari kiamat dâ' ka sadhâjâna para sahabat. Bahkan bânnya' sahabat di waktu itu sè molar, bânnya' sahabat di waktu itu sè pingsan gara-gara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan tentang hari kiamat. Maka dâteng sèttong A'rabi, dâteng sèttong orèng dhisa, dâteng orèng sèttong sè ta' andi' èlmo, mator dâ' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, aponapa panjhennengngan mè' selalu mengingatkan tentang hari kiamat? Aponapa ajunan mè' selalu memperingatkan kita tentang hari yang ghi' ta' tèbâ è arè samangkèn?" Maka ta' èkèdingngaghi, Pa', sareng Rasulullah. Di waktu itu Rasulullah ta' menjawab. Sampè' lastarèna akhotbah, maka èparèksanè sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "He A'rabi, he orèng Arab, kadinna', bâ'ân arapa mè' selalu memotong perkataanna sèngko'? Arapa bâ'na mè' selalu memotong perkataanna sèngko' ketika sèngko' akhotbah tentang arè kiamat? Apa bâ'na la siap untuk menghadapi arè kiamat? Apa bâ'na la siap untuk menghadapi sirat? Apa bâ'na la siap untuk menghadapi mizan?" Maka orèng A'rabi ka'dinto mator dâ' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, abdhina odi' neng è dhunnya ka'dinto ta' bânnya' amal, ya Rasulullah. Tor kadhâng abdhina solat sobbhu èpapolong sareng duha, ya Rasulullah. Apowasa bulân Ramadan saos, ya Rasulullah. Bhâdhân kaulâ azakat èngghi zakat fitrè saos, ya Rasulullah. Karna bhâdhân kaulâ ta' aghâdhuwân obâng." Maka ètanya'aghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Apa sangona bâ'ân sè èghibâ ka akhèrat?" "Abdhina coma ngèbâ sèttonga hal, èngghi panèka abdhina senneng dâ' ka ajunan, ya Rasulullah." Maka ponapa dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Anta ma'a man ahbabta." Bâ'na arèya ghu'-lagghu' abhâreng sareng orèng sè èkasennengngè sareng bâ'na. Manabi bâ'na senneng neng è dhunnya, maka bâ'na ghu'-lagghu' neng è akhèrat abhâreng sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. È bâkto ka'dinto bâdâ Sayyidina Anas ibn Malik. Sayyidina Anas ibn Malik mator dâ' ka Rasulullah, "Rasulullah, ketika panjhennengngan adhâbu saka'dinto, abdhina ta' dhâddhi orèng sè kerdil polè, ya Rasulullah. Abdhina ka'dinto bânnè Sayyidina Abu Bakar sè ajunan adhâbu, 'Sadhâjâna bhârâng sè èsèlènaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka tang atè, bi' sèngko' èsèlènaghi dâ' ka atèna Sayyidina Abu Bakar.'" Dhârina rajâna pangkaddhâ Sayyidina Abu Bakar. "Kecuali darajatun nubuwah," dhâbuna Rasulullah. Artèna cè' rajâna pangkaddhâ Sayyidina Abu Bakar, sampè' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Sadhâjâ sè èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bi' sèngko' la èsèlèn dâ' ka Sayyidina Abu Bakar." Maka dhâbuna Sayyidina Anas bin Malik, "Abdhina bânnè Sayyidina Abu Bakar, ya Rasulullah. Sè pangkaddhâ ka'dinto cè' tèngghina, bahkan para' samèya sareng ajunan, kecuali darajat nubuwah. Abdhina bânnè Sayyidina Abu Bakar, sè bhâdhân kowat, orèng kafir tako', bahkan sètan ka'dinto tako'. Abdhina jhughân bânnè Sayyidina Utsman, sè lebur abhânto Islam kalabân infak, kalabân emmal, kalabân arta. Abdhina bânnè orèng alèm kadhi Sayyidina Ali, sè panjhennengngan adhâbu, 'Ana madinatul ilmi wa Aliyyun babuha.' Akan tatapè, atè bhâdhân kaulâ ta' kerdil, ya Rasulullah, karna bhâdhân kaulâ ngèdhing panjhennengngan adhâbu, 'Anta ma'a man ahbabta.' Bâ'na ghu'-lagghu' bhâkal abhâreng sareng sè orèng sè èkacintaè sareng panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Maka sè terakhir, sè terakhir ka'dinto, panjhennengngan senneng dâ' ka èlmo. Panjhennengngan senneng dâ' ka èlmo. Ana'-ana' ka'dinto, santriwan, santriwati ka'dinto èpasakola dâ' ka Madrasah As-Sholihin sè è malem samangkèn mengadakan haflatul imtihan sareng ikhtitam, maka insyaallah panjhennengngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala terros èparèngè ghânjhârân sè sanget bânnya' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna orèng sè lebur dâ' ka èlmo, ka'dinto orèng sè palèng molja. Orèng sè lebur dâ' ka èlmo, ka'dinto orèng sè palèng bhâjjhrâ. Panjhennengngan manabi amotla' kètab-kètab fikih, Fathul Mu'in, Fathul Wahhab, Fathul Qarib, maka di situ panjhennengngan akan menemukan setiap anak kecil yang tamyiz umur 7 tahun, maka wajib hukumnya diajari. Ponapa pertama kali sè wajib èajhârraghi dâ' ka na'-kana' kènè'? Èngghi panèka è ka'dimma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èlahèrraghi, è ka'dimma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èutus, è ka'dimma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èsarèyaghi. Maka ka'dinto na'-kana' kènè' sè pertama kali salastarèna ka'dinto baru èajhârin asolat. Salastarèna èajhârin asolat, èajhârin Maulidun Nabi, èajhârin sejarahna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka pendiriannya ketika ampon dewasa, ketika ampon rajâ, pendirian dari anak yang telah dididik sejak umur 7 tahun, maka insya Allah atè ka'dinto èpadhâddhi sonar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna dhâbuna ulama, "Man asyraqat bidayatuhu, asyraqat nihayatuh." Sapa-sapa orèng sè dhâri ghi' kènè' la nyonar, la bâdâ cahayana, maka sampè' towa, insyaallah èkabâris dhâddhi orèng-orèng sè soleh, orèng sè solihin, orèng sè solihat. Aponapa? Karna dhâri ghi' kènè' ka'dinto atè ampon èyessè'è nur, èyessè'è èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpakennal dâ' ka Allah, èpakennal dâ' ka Rasulullah, èpakennal dâ' ka sejarah-sejarahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka atè ka'dinto odi'. Atè ka'dinto ta' matè. Dhâddhi kaulâ atanya'a, jhuko' tasè', odi' neng è tasè' salama 7 taon, ketika panjhennengngan ajhâring, ketika panjhennengngan mancèng jhuko', pas panjhennengngan langsung èkerra' jhuko'en èghuring, ra-kèra jhuko'en ka'dinto accèn ponapa bhunten? Bhunten, èngghi. Padahal ampon abit bâdâ neng è tasè', Pa'. Padahal ampon 7 taon bâdâ neng è tasè'. Padahal ampon 10 taon bâdâ neng è tasè'. Tapè coba manabi jhuko' ghellâ' èkerra' kaadâ', pas èbegghâ ka aèng tasè' 10 mennit bhâi. Insyaallah tekka'a ta' accèn, bânger. Karna atèna ampon matè, Pa'. Bhidhâ kalabân jhuko' sè ghi' odi'. Jhuko' sè ghi' odi' 7 taon, 8 taon, 10 taon, ka'dinto akadhiyâ atè sè odi' terros bâdâ ngèbâ asmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ sèttong carèta, ka'dinto sè terakhir, ollè Kèyaè Fahrur Razi sè nerrossaghi, karna dhân kaulâ hanya membumbui saos. Sè terakhir ka'dinto bâdâ sèttong carèta, dhân kaulâ ka'dinto ampon serrèng nyampayaghi neng è man-ka'dimman, anangèng rassana dhân kaulâ terro manyampaikan dâ' ka panjhennengngan, karna carèta ka'dinto sangat penting menurut dhân kaulâ. Carèta ka'dinto ècarèta'aghi sala sèttong kèyaè, sè kèyaè ka'dinto mengalami langsung dâ' ka carèta ka'dinto. Ponapa carètana? Èngghi panèka suatu sa'at, bânnè neng è Madhurâ, neng è Jhâbâ, neng è Jhâbâ bâdâ sèttong orèng mellèng. Bâdâ sèttong orèng meller, bâdâ sèttong bajingan, bâdâ sèttong orèng sè nakal, sè dhârina nakal orèng ka'dinto sampè' ketika matè tatangghâna sobung sè nolongin sama sakalè. Sobung tatangghâ sè mandi'in, sobung tatangghâ sè ngafanin, sobung tatangghâ sè nyoladin, maka sampè' berjam-jam kèyaè ka'dinto sè acarèta dâ' ka bâdân kaulâ entar dâ' ka mayyit. Kèyaè ghellâ' adhâbu, akoto' dâ' ka mayyit, "Hè mayyit, sèngko' endâ' ngarabât bâ'en kalabân sarat dhâggi' malem, ketika bâ'en la marè èsabâ' dâ' ka dâlem kobhur, bâ'en entar ka tang mèmpè, sèngko' terro taowa bâ'en èpadâ' remma sareng malaèkat neng è dâlem kobhurân." Maka salastarèna akoto' kèyaè ka'dinto ampon mandi'in janaza, ngafanin janaza, nyoladin janaza, abhendhem janaza, sampè' dâ' ka dhâggi' malem kèyaè ka'dinto nonggu neng è dâlem mèmpè. Kèyaè ka'dinto asarèn. È malem partama, ternyata orèng ghellâ' ta' rabu dâ' ka mèmpèna kèyaè. È malem kaduwâ, orèng ka'dinto ta' rabu dâ' mèmpèna kèyaè. Sampè' malem to'-bètto', pas kèyaè adhâbu, pas kèyaè ghellâ' akarettek neng è dâlem atè, "Oh, orèng arèya jhâ' semasa hidupnya bhâi ta' pernah angoca' jujur, ta' pernah ajhânjhi jujur, apa polè è masa matèna. Dinah la sèngko' ta' nongguwâ orèng arèya polè." Maka ampon ta' ètonggu sareng kèyaè, sampè' 40, sampè' nyaèbu, ampon ta' èarep polè dâtengnga orèng ka'dinto dâ' ka kèyaè, sampè', Pa', 7 taon, Pa'. Sampè' 7 taon, orèng ghellâ' ka'dinto tiba-tiba nyabis neng è dâlem mèmpè dâ' ka kèyaè. Orèng ghellâ' ka'dinto entar ka kèyaè, "Assalamualaikum, Kèyaè." "Waalaikumsalam. Panjhennengngan sè, bâ'en lambâ' sè bi' engko' pernah ètolong, bâ'en lambâ' sè pernah èkafanin, èbhendhem bi' sèngko'." "Èngghi, Kèyaè." "Bâ'en ma' ta' entar ka sèngko' malem partama?" "Kèyaè, abdhina bânnè ta' ngèdhing ka dhâbuna ajunan. Abdhina bânnè ta' entara ka ajunan. Akan tatapè, ketika ajunan nyabâ' jasad abdhina dâ' ka dâlem kobhur, maka sareng malaèkat tanang kanan abdhina èkalènthong sareng malaèkat. Tanang abdhina sè kanan èrantai sareng malaèkat, Kèyaè. Tanang sè kiri abdhina èrantai sareng malaèkat, Kèyaè. Cèthak abdhina èrantai sampè' dâ' ka attas, Soko abdhina duwâ' èrantai sareng malaèkat, abdhina èpokol bân arè sareng malaèkat, kèyaè, ghârâ-ghârâ dhusana abdhina ghi' neng è dhunnya. Maka, ponapa dhâbuna orèng ghellâ'? Terros èdhâbuwâghi sareng kèyaè, "Arapa satèya bâ'ân mon kèng lakar èpokol bi' malaèkat, mè' bisa entar ka sèngko'." "Kèyaè, ghellâ' pagi kompoyya abdhina." Kompoy, Pa'. Bânnè ana' ghi. "Kompoyya abdhina maso' dâ' ka langghâr, ajhâr lip-alibbhân Iqra', sèttong lafat, sèttong huruf, sèttong huruf hijaiyah, onèng kompoyya abdhina rantai sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èbukka'. Sèttong huruf. Duwâ' huruf, duwâ' rantai èbukka' sareng malaèkat, kèyaè. Sajjhâm kompoyya bâdân kaulâ ngajhi dâ' ka langghâr, ngajhi Iqra', ngajhi lip-alibbhân, bâdân kaulâ èpalastarè sareng adzâb, dâri adzâb sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdân kaulâ èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, barokah dâri kompoy bâdân kaulâ sè èajhârin lip-alibbhân, sè è ka'dimma lip-alibbhân ka'dinto tangga untuk menuju dâ' ka Al-Qur'anul Karim." Ka'dinto, Pa', kompoy. Apa polè ponapa panjhennengngan pottra? Manabi panjhennengngan pottra, ka'dinto, masya Allah, bahkan sala sèttong riwayat, bâdâ orèng sèdhâ tiba-tiba neng è dâlem kobhurân bâdâ bangunan èpatampa' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bangunan ka'dinto akadhiyâ sebuah kota. Orèng ghellâ' takerjhât, mator dâ' ka malaèkat, "Malaèkat, è ka'dimma bâdân kaulâ mè' bisa andi' amal, mè' bisa andi' saka'dinto?" Maka malaèkat adhâbu, "Hadza min istighfari waladika laka." Arèya dâri mènta saporana ana'na bâ'na sè èghâbây dâ' ka bâ'na. Oh, ka'dinto manabi nyarè èlmo, ka'dinto palèng rajâna. Ponapa polè sè nangghung ka'dinto biayana orèng towana. Biaya orèng towa sè nangghung ana' èsabâ' dâ' ka Madrasah As-Sholihin, maka panjhennengngan, "Ayo, Na', mon bâdâ sè rang-korang neng è madrasah, bâdâ sè misalla jeddhing ghi' korang bânnya' sèngko' asadhâka'a ghâbây jeddhing," maka ka'dinto ghânjhârân sè ranget rajâ. Panjhennengngan manabi anèyattaghi pottrana bân abiayain pottrana, pas pottrana dhâddhi orèng sè èkaraddhuwin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, setiap huruf, setiap huruf panjhennengngan ollè ghânjhârân tanpa pottrana panjhennengngan akhusussaghi dâ' ka panjhennengngan. Manabi pottrana panjhennengngan kèng nyarè èlmo tanpa èbiayain sareng orèng seppo, maka sè dâpa'a ghânjhârân ka'dinto harus èkhusussaghi. Al-Fatihah dâ' ka tang bapa', Al-Fatihah dâ' ka tang ibu. Maka ka'dinto buru dâpa'. Manabi kèng èfatihain tapè, Pa', ta' osa ka orèng seppo, dâ' ka atarètan, kanca, manabi èkhusussaghi èngghi dâpa'. Akan tetapi manabi orèng seppo sè abiayain dâ' ka ana' ka'dinto, maka ana' ka'dinto terros ghânjhârânna ngalir dâ' ka orèng seppo. Mangkana adhâbuwâghi sareng ghellâ' ponapa, ngèrèng selalu membantu dâ' ka ponapa nyamana, dâ' ka madrasah ka'dinto, saèngghâna dukungan panjhennengngan selalu mendukung dâ' ka sadhâjâna ponapa yang dibuat tentang èlmo sè bâdâ neng è Madrasah As-Sholihin ka'dinto. Saka'dinto saos dâri bâdân kaulâ. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.